Dan akhirnya sampailah kita pada penghujung acara. Oleh karena demikian, penutup beserta doa kamoe meulakée bak gurée kamoe nyang mulia, Abu di Paya Pasi. Kepada gurée yang mulia, dengan segala hormat kami persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh nyan, sahabat-sahabat droeneuh nyan, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama yang masih berada di permukaan bumi Allah. Kemudian kata-kata ketakziman ulôn tuan wal ikram, seluruh gurée-gurée kamoe, gurée aneuëk kamoe dari pimpinan dayah dan pimpinan balai pengajian yang ka berhadir. Kemudian geutanyoe ucapkan kata-kata kemuliaan, kehormatan, doa serta taberjuang kepada calon pimpinan geutanyoe Teungku Muallim beserta Dek Fad dan calon pimpinan Ayah Wa serta Teungku Panyang di Aceh Utara. Nyan, serta kata-kata penghormatan ulôn tuan kepada seluruh hadirin dan hadirat, muta'allimin dan muta'allimat yang ulôn tuan muliakan. Jadi, bacut cerita meulimong menit, Allah Ta'ala neukeubah saboh perbandingan dalam kitab droeneuh nyan. Allah Ta'ala neucerita di saboh zameun Bani Israel lakée raja bak Allah, beuraja nyang adil. Masa nyan masa Nabi Samuel. Maka Allah Ta'ala neukirém raja, Raja Talut, raja nyang neutunyok lé Allah. Lé seubahagian kawöm hana mau meuneurima. Tapi, akhé jih, neupeugah lom lé Rasul, lé Nabi Samuel, tanda raja nyang beunar, tabut nyang ka gadôh masa awai geukeumbalikan. Dalam tabut nyan, dalam peuti nyan, ubé na nabi-nabi dan rasul-rasul na dalam peutoe nyan. Nyang peutoe nyan pusaka bak nabi-nabi awai, Nabi Musa, dan neugulam lé malaikat watée lam prang meunang prang. Jadi, salah saboh raja nyang beunar geukeumbalikan peutoe nyan. Keumudian, Allah Ta'ala ban ka teupiléh nyan sibagai raja, lagée ka geujanjikan jak muprang. Leubeh 100.000 teuntra di pihak Talut serta Nabi Samuel. Teuma Allah Ta'ala neucerita lam Al-Quran, lam kitab droeneuh nyan, naseuhat dari Nabi Samuel serta raja, geutanyoe tajak lam uroe tarék, tajak muprang, akan geucuba lé Allah. Peue atra geucuba ngon krueng. Soe nyang jieb ié nyan kon awak lôn. Soe nyang pajoh maka nyan dak meunyoe jieb ciku mantong bak muka bacut. Tapi, naseuhat nyan bandum deungoe, tapi bandum-bandum jieb ié keucuali golongan nyang seudikit, 100.000 ureuëng nyang hana jieb ié 313. Nyan. Laén, watée lheueh jieb ié, kheun dum, "Qalu la taqata lanal yauma bi Jaluta wa junudih." Hai talawan Jalut nyan gob jutaan, puluhan juta, geutanyoe 100.000. Ngon iék jih mantong, maté teuh meunyoe itu. Nyan kon jinoe ureuëng kheun dak Jawa. Hai ureuëng kheun ka lheueh, peue talawan Jawa, ngon iék Jawa punah teuh dum. Nyan ka lheueh ureuëng kheun jameun maka tateumé kheun jinoe. Nyan. Jadi, di ureuëng nyang hana jieb ié, 313. Ka kheueh, di ureuëng nyang hana jieb ié, geukheun cit, "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsirah biiznillah." Inna, nyan, ingat ujong ayat. Padum na le jamaah nyang dit dapat geukalahkan golongan nyang le deungon izin Allah. Nyan, di ureuëng hana jieb ié nyang 313 meunan jiwa nyang tinggi, seumangat. Di ureuëng nyang ka jieb ié, ka keureubah di sinan. Dak kon jimeung kon, dak jinoe meunan cit ka reubah, ka leupah that jieb ié, ka meusumpom dum sinan. Nyang hana jieb ié nyang keu golongan nyang seudikit. Ya, nyang hana jieb ié mungken teumasok meunyoe jinoe Mualem kan? Insya Allah. Tapi nyang laén ka leupah that jieb ié ka meusumpom dum. Ya, meunyoe meunan, dalam jak nyan, sidroe aneuëk muda 313, nyang keu 13 droe nyoe ayah sidroe aneuëk 12. Nyan, aneuëk nyang paleng tulot Nabiullah Daud. Jadi, lé raja muprang jameun mubarazah kheun. Peugét peuntas lagée nyoe seuring musti lawan phon raja ngon raja. Lheueh nyan barô panglima ngon panglima. Ya, lheueh nyan barô teuntra. Di raja geurasa droe geuh hai, hai talawan seulangkan Jalut. Jih meunyoe mat peudeueng lagée keureupuk nyan, beusoe lagée keureupuk nyan ban, dan na 30 droe ureuëng di bawah jih lagée nyan cit. Meunyoe meunan di raja geurasa droe geuh, meunyoe meunan kheun, "Soe ék dong bak teumpat dong lôn, lôn bi nanggroe siblah, lôn peukawen ngon aneuëk lôn." Teunyata watée neutés lé Nabi Samuel ateueh droe raja nyoe hai, lheueh nyan 300 da ka droe meutés ngon minyeuk tés pusaka bak Nabi, hana lulus meusidroe tés. Tinggai ureuëng 13 droe teuk tés ayah, hana lulus ngon minyeuk tés nyan. Peungamisan aneuëk nyang tulot Nabiullah Daud lulus tés, dak meusé tanyoe na umu 15 thon atau 16 thon sekitar nyan, aneuëk muda mantong seudang. Kheun ureuëng laén-laén, peue tatés bak aneuëk miet ubeuet. Pane mungken geusut Nabi Samuel teusa raja, Allah Taala nyan geutunyok kiban geutanyoe takheun hana hase. Nyan. Meunyoe meunan, lé Nabiullah Daud lam neujak bunoe trok sineuk aneuëk batée. Jihôi, "Daud, Daud, neucok lôn, lôn aneuëk batée Musa, ngon lôn lam jalôn teuk." Daud, lheueh nyan jak lom, "Daud, Daud, neucok lôn, lôn aneuëk batée Harun, ngon lôn lam jalôn teuk." Jihôi lé sineuk aneuëk batée lom, "Daud, Daud, neucok lôn, lôn aneuëk batée droeneuh, ngon lôn lam jalôn teuk." Meunyoe meunan, watée ka meunang, Nabiullah Daud neucok aneuëk batée nyan neumeudoá deungon nan rasul-rasul nyang awai, Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Musa, Nabiullah Harun, nek-nek neuh nyang ka awai. Aneuëk batée nyang lhée aneuëk nyan jeuet keu sineuk. Bak na masa nyan na peuraturan prang, kon lagée jinoe cit. Jadi, kheun ka pakat piôh, peue lhée uroe, dua uroe, meuseunang-seunang dilée ka seuhat, baru uroe nyang ha, baru jak reudeh Jalut nyang puluhan juta, rot nyoe Walid piôh. Rot nyoe 313. Igob jutaan geutanyoe 313. Nyan. Mangkai peukhém trok watée ék ateueh ring, jikheun lé Jalut, jih raya ngon panyang ngon keubai. Watée teubiet Nabiullah Umi ramé that ureuëng Islam, ureuëng mukmin. Nyan. Ka ejekan. Ék ateueh ring. Umi neuk hai, meunyoe bri gata nyan culok ie lôn jeuet. Ya. Neusot Nabiullah Daud meubuet nyoe kupuah lé awak raya that. Ya. Hana meuceuhat ayat ureuëng tuha hari meubuet nyoe. Ya, jadi ijeuet prang phon-phon meunyoe haba ngon haba. Ya, baru buet ngon buet. Ya. Ijeuet meunyoe tanyoe teureubah teuh ngon prang haba ka keuputôh teuh. Ya, jadi, kon jinoe kon prang haba ngon haba, jameun kon meunan cit ilée. Aneuk, tajak wéh keudeh. Dong kalon gata. Nyan, kiban ilée. Hana payah meunyoe masalah meubiôk teuh. Ka rancana watée meu'en teuk. Rancana jeuet wiet meusigoe meuaneuk miet. Watée tajok neugeusé bacut Nabiullah Daud. Meunyoe meunan, tajok keuluwa, panas, panas, panas. Barô Nabiullah Daud neucok aneuk batée bunoe, tham neupeuduek bak ulée, jiteubiet aneuk batée nyan keudeh lam punggong, ka meupeue-peue jih. Jitajok aneuk batée nyan, 30 droe panglima nyang saban ngon droe jih, ateueh sa jitajok. Jicoh lé aneuk batée nyan lam ulée, teubiet lam punggong. Ingat, keu 30. Keupeue ureuëng meujuta mo, plueng cat iku dan meunan iku, nyang hana tajok mo, meunyeurah. Meunyoe meunan, seumangat dalam peujuangan nyang peugah, "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsirah biiznillah." Padum jamaah nyang dit dapat geukalahkan jamaah nyang le deungon izin Allah. Nyan bék boh. Geutanyoe mantong umat ngon Allah, walaupun dit nyan le. Tapi meunyoe galak teuh lagée ajaéb ie hana peue reubah bak dong. Nyan. Jadi meunyoe keuh meunan geutanyoe deungon tarancana lagée neupeugah Titi Khalid bunoe dan jangka geutanyoe kompak beusama, nyan tabela uroe nyoe gubunur menjadi mualem, bupati, Ayah Wa serta Teungku Panyang. Nyan. Ka sepakat meunan? Alhamdulillah, jinoe tameudoa bak Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم أمواتنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.